Nitâk pha unaute, tuni tâk maicham thupi ding ahile, suapite tilkhona thu ti hi ahi. Pathian thu thiangtho i simna ding uh Philippi bung 4 châng 1 apat châng 9 kikâl. Philippi bung 4 châng 1 apat châng 9 kikâl sim hitiu. Ziaziakchun, ka suapite, ka doi takte leh ngainat, ka kipâkna leh ka lallukhukte haw, Lalpa ah chun ding det tau in. Ka doi takte haw, Lalpa ah chun lungthim kituak tak ah um dingin, Euodi ka ni a, Sintuki le ka ni ahi. Ahi, ka ngawngkol bâtpi dik tak, nang le zia numeite kha panpi dingin ka ni la hi. Amau chun Klemen leh ka seppi dang hinna bu ah a min uh chuangte tawh chanchinpha ah chun ei la seppi ngal ua. Lalpa ah chun kipâk un. Ti kit ngen ing ka, kipâk un. Na nunnêmnau chu mi zosia het hi hen. Lalpa chu a nai tai. Bangmalo mai mai in lungkham kiu inla, bangkim ah pauchap leh don in, kipâk thu gen kawm in, la dotnateu chu Pathian kiang in hiatsak zaw tau in. Chutichun, Pathian thamuanna ngaituana'n a het zaw lo gual ah chun, la lungthim leh ngaituanateu chu Khrista Jesu ah chun venbit piak in a. A tawp pen ah chun suapite haw, a dik tapo, a za um tapo, a fel tapo, a thiangtho tapo, a doi um tapo, a kithang mêlpha tapo, thil phazaw himhim, pâkchat ding him a um chun ziate chu ngaitua un. Keima ah la thil zilteu leh chanteu leh hetteu leh muteu chu bawl zing tau in. Tichun, thamuanna Pathian chun hun umpi in a. Lalpa'n a thu hing thiangtho i sim thâkte chu i chan chiat in ei malsawmpiak ta hen la. Pauchapna nei hitiu. Lungsiatna, zangaina, kamau ei puitu Lalpa, tuni tâk maicham bawl thei kit ding ah hun pha ka mu ziak un a masapen la kiang kipâk thu ka gen uhi. Maban ah ka hun sim lat uh leh, maban ah ka hun gen kit dingteu leh ka hung kihiatsak dingteu la thu thiangtho ahi dungzui ah, la Thagau Thiangtho in nangma'n kei a gentu ngei le ei dinpi leh ei umpi a, ngaithatute, ka suapite, ka unaute â ding ah tamtak ah ga sua thei dingin leh tuni gentu leh ngaithatute â ding ah nangma'n thagau malsawmna thak ka chan theina ding un hung malsawm ah ei dinpi a ei umpi chiat dingin tin, ka gitlo ngaidamnau tawh ka Lalpau Nazareth Jesu min ka don uhi. Amen. Tuni i thupiu tilkhona thu ti, suapite i kitilkhona thu hi sawlchâk Paul in poimaw ngai tak ah Philippi khawmite kiang ah, gingtute kiang ah a la gen thu poimaw tak ahi dungzui in tuni hin zia hi i thumapui uh. Ziaziakchun, suapi doi takte, ngainat leh kipâkna lallukhukte haw, Lalpa ah chun ding det tau in. Ka doi takte haw, Lalpa ah kituak tak ah um dingin ei chialna a um hi ti. Ahi, ka ngawngkol bâtpi dik tak, nang le zia numeite hinna bu ah min chuangte tawh chanchinpha nasepna seppite, ti in Paul in a la gen a. Chun i het ding ua poimaw ma ma a pakhatna chun Lalpa ah kipâk zing a kul leh a poimaw dan leh nunnêmna ah zui ding. Zia nunnêmna chu mite zosia hiat ah um di, Lalpa gam chu a nai tâk ziakin ti i point pakhatnau ahi'n. Chun a pani kitna dingin bangmalo mai mai ah kihi lungkham lo ding, bangkim ah pauchapna leh dotnate Pathian kiang ah hiatsak zawk ding ti ahi. Chun a pathumna chun, chutichun Pathian thamuanna, ngaituana, het zaw gual lo khop lungthim ngaituanateu Khrista Jesu ah chun venbit piak in, ti ahi. Chun, A palina chun, ziaziakchun suapite haw, a dik tapo, a za um tapo, a fel tapo, a thiangtho tapo, a doi um tapo, a kithang mêlpha tapo, thil phazaw himhim, pâkchat ding himhim, ziate zosia chu ngaitua ding ahi, ti ahi. Chun, a pangana'n, i Lalpa Jesu Khrista a pat i thil zilteu, hiatteu, chanteu, muteu, bawl zing ding ah sawlchâk Paul in ei tilkhona leh Pathian thamuanna in ei umpina hi mimalte'n i ngaitua thak uh a kul tak zet ahi ti le he thak kit hitin, point panga i vak gente, Lalpa Jesu Khrista kipâk zing ah leh ama thanuai ah, ama etkolna nuai ah nunnêm tak ah mi zosia hiat ahi ding i nunnêmna, a ziak chu Lalpa hungna ding a nai tâk ziakin ti vak he thak hitin u. Bangmalo mai ah, panina'n, bangmalo mai mai ah kihi lungkham talo dingin Pathian thu hiatsakna bangkim ah pauchapna ah pang zot thei dingin ti a panina hin. A pathum kitna chun, chutichun Pathian thamuanna, ngaituana het zaw gual lo khop lungthim ngaituana Khrista Jesu ah chun ei venbit piak ding ti ahi. Chun a palina chun, ziaziakchun suapite haw, a dik tapo, a za um tapo, a fel tapo, thiangtho tapo, a doi um tapo, a kithang mêlpha tapo, thil phazaw himhim, pâkchat ding himhim zia umte chu i ngaitua zawk ding uh ti ahi'n. A tawpna pen in, i Lalpau Jesu Khrista a pat i thil zilteu, i hiatteu, i chanteu, i muteu, i bawl zing ding uh ti i vak he thak kit thei un. Ziaziakchun, a tawpna pen in, ziaziakchun suapite, unaute haw, Lalpa kipâkna leh lallukhuk mu leh chang thei dingin Lalpa'n a doi gual in nang leh kei gingtu diktak, gasua leh midangte maljawlna hi thei dingin Lalpa'n i mau ei pui chiat ta hen. Amen.